Bann kamarad, bonswar. Ankor enn fwa, la, mo pou relarg zot ankor enn ti reset. Bon, reset la, li pa inportan, li an limem, ok? Me tou sinpleman, li kapav donn zot enn lide kouma zot kapav manipil bann manze ki zot gagne Moris, pou ki, kouma dir, zot pa bizin manz otan carbohydrates, kot zot pou gagn sa ta glikoz la ki, kouma dir, pou amenn zot ver lobezite avek diabet, ok? E ankor enn fwa, pena diri, pena dipin, pena lafarinn, ok? Pena tousala, alright? La ki mo prepare zordi, zet enn koudey lor la. Mo ena enn brokoli soufler zepinar toufe, enn ladok poul ki mo met enn ponye pistas ladan, enn diber pistas, mo dir enn sate ladok poul avek enn piman laflam. Right? Touzour, ankor enn fwa, mem zepis ki gagne Moris, kouma mo dir zot, mwa, mo kontan manz mo bann ti manze morisien, ok? Pena vant, ok? Pena abdo, right? Alor, li pa difisil pou zot manipil mem manze, ok? E sa bann legim la, ziska ler, zot ti get mo dernie reset, gagne tou Moris, ok? E sinpleman, zot bizin konn bann porsion ki zot bizin ena, dapre zot metabolic rate, zot protein, carbohydrates, ek zot bann fats, right? Letan zot get mo bann video lor mo paz, Personal Trainer Lift, mo fini explike bann ratios, kot mo ti dir 40, 40, 20, pou bann dimoun ki ve mintenir. Biensir, li pou varye, depann lor bann bi ki zot ena, dapre zot bann fitness goals, alright? E tre sinp, vwala. Dan mo pla ki mo ena, mo ena anviron 200 gram poul, ki donn mwa apepre 50 gram protein. Mo ena 70 gram carbohydrates, right? E mo ena diber pistas ladan, ki donn mwa mo bann bon fats esansiel, right? Si pa kontan diber pistas, be la mo ti manz zavoka, mo ti fer enn satini koko, right? Mem enn satini koko osi, ena bann zoli fats ladan, me pa tro pil-pil li, right? Gard li enn tipe, gard li dan enn fason kot ou kapav manze, biensir. Se parski si ou tro pil li, lerla ou touy tou sa bann nutrients ki ena ladan la. Ok? E alor, kan zot anvi manz enn manze bien, pa ranpli zot vant avek pasta, lafarinn, parski poz zot lakestion. Right? Ale, kitfwa zot pa krwar mwa. Right? Nek al lor internet, mete nutritional value, right? Pasta. Zot pou trouv glucose, carbohydrates high. Right? Me ki vitaminn ena ladan? Zot pou trouv pena preske nanye. Dakor, pou ena so ti vitaminn, so bann mineral, so fib, et cetera. Me poz zot lakestion, eski ena manze ki ena pli boukou valer nitritiv ladan? Parski ou lekor, li bizin vitaminn, li bizin mineral. Se pa disik ki ou lekor bizin. Disik la, li bagas sa. Bon, dakor ki, kouma dir, li ed nou ranpli nou vant parski li meyer marse, et cetera. Wi, mo dakor. Right? Sa bann manze kouma diri, dipin, li bien ranpli nou vant e pa tou dimoun ena lemwayin. Ou pa kapav manz sa bann kalite manze la toulezour. Se vre. Me ou kapav al bazar aste legim. Right? Mo'nn fer laremark ki mo'nn trouve ki mintnan, boukou labitid bann Morisien ki zot fer, zot pou al sipermarse, zot pou aste zot legim. Me sa sipermarse la, li bizin pey so lwaye li, li bizin pey sa travayer la, li bizin pey kikenn pou fer anbalaz sa bann legim la, li bizin sa plastik la, right? Li bizin pey kikenn pou netway li. Me tousala ena enn kou. Me si zot al kot enn dimoun travay bazar, li so kou pou mwins, li ase normal. Si so kou pou mwins, sa valer azoute la osi pou mwins pou klian. Alor, si ou bann mwayin permet ou pou al dan sipermarse, pou aste legim tou an plas, be, very good. Me si ou pena sa mwayin la, be rod bann lezot sours kot ou kapav gagn bann legim meyer marse. Li pa tro difisil. E kitfwa zot pou dir, "Wi, be Hemish, twa to dan Langleter, twa, be isi Moris diferan." Be mwa, mo pou dir ou enn zafer. Mo ti Moris peryod Desam. Right? Mo'nn ale bazar, mo'nn get pri, mo'nn konpare. E fran fran tou, hein, enn dimoun ki travay, mem li gagn 9 a 10 000 roupi par mwa, right? Be li bien kapav manz bien. Ok. Bon, be vwala enn tipe bann ti timings mo pou donn zot. Rapel bien, like mo bann paz, follow mwa sirtou, hein, parski biento mo pou aret poste mo bann video lor bann diferan group, e tou mo bann post, li pou trouv zot sinpleman lor mo paz selman, ok? Parski li pa korek ki pou bann, mo pa trouv sa bien ki mo poste tou sa bann post la lor diferan group, right? Parski li, premierman, li pa enn zafer aste vande, ok? Ni li enn zafer ki, kouma dir, pe vann loto, sipa gete, li pena nanye a fer tousala, li nek bar plas, ok? Me kouma dir zot, nou fer travay prop, travay korek. Alor, si ou anvi kontign swiv, right, silteple, right, follow mwa lor mo paz, ok? Like mo bann paz, right? Nek check sa detanzantan, alright? Zot gagn tou bann ti timing. E rapel bien ki mwa mo la, mo pou la pou ed zot, pou devlop zot lasante, pou zot kapav viv mie dan enn fason tre, tre, tre abordab. Bon, vwala bann kamarad, mersi boukou. Mo espere zot inn apresie sa ti video la. Mo pou koumans avoy ankor de trwa video avek, bon, pa dir personn, right? Me selman, enn mo bann kouzinn, trwa ki dir mwa, "Hem, to pe met to manze lor internet. Be to pa pou gagn lizie sa?" Me anfin, lor sa ti joke la, mo kit zot, right? Mo espere pa gagn lizie sa kout la. E mo swet zot enn bon weekend. Mo ena enn video lor sciatica ki pou paret lor mo paz lindi matin. Alor, check sa bien bann kamarad, ok? Ena boukou timing ladan, ena boukou kiksoz pou ed zot. E mo swet zot enn bon weekend. Ale bann kamarad, bless.